Ó bazi ókkol, dekína añárar hórar obosta, añárar hórar mazé sairó tu goli mari mari ek kuttú manúic lora didde, manúic beggún duñr diyé, bilé bilé agor ói giyé diya. Binna sóor óilde duñr diyé, manúic lora diyé. Ín beggún añárar hórar obosta zeén hoillé dekína, Allahu Akbar, ín Allaye, ín Allaye goríbo, añárar bisar Allaye goríbo. Inor obosta dekína ya, bazi ókkol, añárar decór. Gura gou zila aga gura uçuwa beggún manúic. Ó bazi ókkol, beggún dekína manúic beggún beçiyan, gura fuan guzor der, beggún guzor der. Fara aga gura ói giyé manúic. E gou zila aga gura ói giyé manúic eçé. Tuáñra ki beggún lla dua goró. Ekká dua goró, dua goró. Ín añárar hórar obosta, bazi ókkol, fara manúic beggún ela di diya. Goli mari re kuttú loi diyóre. Zo, zo. Bazi ókkol, bicí obosta, eilla bicí aga gura zulum ín. Eçé aga gura ín manúice militari góttu nela didde, tola didde. Bicí, bicí. Sairó mikká, sairó mikká ín aga gura. Sairó dha kuttú ín.